بسم الله الرحمن الرحيم. Ko početko vaćerđum: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ihvatu fillah, ibadallah. Masek dive postinđam. Masek dive jam neko ibadeti. Masek dive amaro imani pherdo, zoralo. Masek dive jam čvrsta muslimanja. Hem masek dive žrtvinđam amaro vreme, utrudinđam amen so nešto te ćera ko kajemro mubarek, ko masek o Ramadan, te bi ukrasinaja ibadetenca amaro posti kova so hine amen masek dive, to jest amaro posti. Lakin, pre akava te shvatindžum udara dženepesar ine phravde, lakin kotar avdive udara dženepesar, to jest udara dženepesar phandora. Pa potrebno amenge okova lafi Allaheso azze ve dželle: Ja Rabbi, nakon so uputinđan amare kalbija ko hakki, ko pravo drum, Islam, ja Rabbi, ma muk te zalutinen amare kalbija kotar akava pravo drum. A tu jan okova kova sa spremine, إنك أنت الوهاب. Avdisutni dova ko Allahi dželle dželaluhu subhanehu ve teala, ko akava dive kotar najšužo dive muslimaniko, ko akava radosno te o muslimani osetini pe potpuno radosno, hem šaj nikeda poradosno kotar avdisutno dive ko jekh muslimani. O Ramazani nakha, alo Bajram, osetina amen radosna, ama vallahi uzo radost isi tuga. Uzo radost isi tuga. A odija tuga so nakhela amendar amaro najšužo hem najmanglo gosto. A odija tuga uzo radost so nakhela amendar amaro maseko sijam. Lakin sijam, o posti tano, لعلكم تتقون. Te arakhe tut kotar o grehi. Te suzdržine tut kotar o grehi. Nakhela amendar okija berećetlivo nagrada, keda but, but duplo nagrada ko masek o Ramazan isi tu, phrala musliman, nego ko okola ostala 11 masekja. Aven amenge akana obična masekja. Iako maškar olende isi bare masekja. Ali pobaro masek, hem poberećetlivo masek, kotar akava masek nane. Lakin nema zajake. Sose, phrala? Odolese sose ko akava masek, تنزيل القرآن في يوم مبارك هذا. Sose ko akava masek hulisto o Kur'an, i odolese tano najberećetlivo masek. Aven amenge okola obična masekja kote so i nagrada tani but pohari kotar akava masek. Pa okova so valjani te nastojina, te bi dikhaja dali isi amen nešto.